Rasa lila. Manah titiang mamiragi. Adané lamunan jani rasa kabuat keneh titiangé bapa. Tuah jati rumasa jelega, rumasa jeliang napkalaning titiang mirengang. Warah bapa busan. Manut daging patinget yadin pawarah-warah bapané ané ibusan. Yéning titiang mangumpami. Yéning kateka ja malih ka titiang puniki, ngenirmayang sajeroning daging tutur yadin patinget bapané. Luya titiang keni sirat. Nah, tan ja bina puniki padéwékan titiangé, sida nyén ngamolihang tirta sané pinih utama, tirta kamandalu. Wah. Magi sida antuk titiang nglampahin. Dumadak dumadik ja titiang puniki, sida bakal ja nglaksanayang sajeroning daging pawangsit bapané. Maka wangsit bapa. Ané ja kapitui kalintang cucud, makadi té bapa, mapenyuh ané marupa ja sarin-sarin sastrané anggon bapa patinget. Minget titiang buka jani. Ané ja mula kadasarin baan pakayunan bapa ané olas, sayang mapenyuh ané marupa tutur utama ring padéwékan titiang. Suksma. kalihan pakayunan bapa, titiang wantah sida ngaturang suksmaning manah. Puput dumun atur titiang amuniki. Inggih bapa, né mangkin jaga anegang titiang sedumun sajeroning daging atur titiang ring galahé sané mangkin. Mingap warah bapa. Nah, sajeroning ké titiang né mangkin nampénin makadaging pawarah patinget bapané. Dening sampun soré niki. Duaning sampun macihna inganan galahé, wantah sampun ngayuakti sanja, Bapa. Minta pamit sampun titiang. Nika téné mangkin titiang jagi nunas jema pamit arepit kapining bapa, jaga mawali titiang pacang budal.